Lasi hini neliphan nanglodun, lahenlo ya. Ladak kedo, ladak kedo hedi ho. Adu. Kardom donmarli atum. La Lydia Ingti Hansekpi a-channel nanglitum nangkahumridun ver apotsi nanglitum aphan choro pajirlo. Di non laso dak hedi ho, mane neli ok asapso pu rengnosi ason do, mane hedi, kosonlo ho, chungjir ason lapen ke, mane kosonlo ho, e-ok hedi phurtitedet ya he. E-ok abang ke ekdom lason ingtang kring lason kalidet, lason ajatlo. Amatsi neli pini dak atum adunglo, Rongmonghat hedi hospital le dam. Amatsi neli dawai ison soni chovan he. Neli dawai isi hini neliphan nanglodun, lahenlo ya. Jasemet keso alam chethan nam sena. Keso. Keso pulo tangte itum doctor kenangsot. Itum doctor pen pite itum ke kejokji atovar ave pu asonlo. Lasi itum kesodet ahut pulo tangte doctor adung kepatebok damji aphan itum damvek nangji. Doctor adung jongsi damde pulo tangte kemedet nangji akeso sitame me un-e, jolo puson. Lasi ongdung adim doctor ave, hospital ave, jo lapuson adim sitame do. Chu kedamtang sitame hala itum thekdun longlo, akehai Jinu Vlogs along. Bonsitame labangso aphi mate labangso sarpi sitame itum kahini longlo mate di. Neli sitame hadak hirjir ijir hirpidun la. Lalo. Mane kosonlo, theklok pen sitame ning duklo lapen ke ako inut a-ik pen sitame hirjir hirpitha pu amatsi neli hirpidun lang laso ahut. Sa laso hirjir along sitame penang an atum ke arjulong, karjulongle atum kom-olo. Labangso hirjir sitame penang an karjudun, nangkarjudun atum do. Phi pirbi kevang pu ahirjir he. Sa ladak sitame neli mane pathihek pen asonsi hadak phi akai lam mo hedi. Koson ma, koson ma pu hadak neli kehirpi do. Sa hadak doctor mesen kave lapen ke network kave pen ajok phi sitame solo sitame di. Mane doctor aphan kehangji aphan anta hadak network ave lapen ke to network avedetlo sitame adung he doctor do ba hospital do asonte alangphan di. Meji menoi, meme memenoi sitame pini ke hospital jo. Jolo puson longpo di. Tame non ke thang phophe pensi alangli sitame chevoi nanglo. Jolo puson. Lasi la-an chot ta kali la. Di. Itum chelang dam me. Nelitum neli bahavar along sitame do. Lapu la nanglitum karjulongle atum ke avedet tahai po. Borpung Tarapung puke. Athema Borpung Tarapung pu pi apotsi kehitlo pulo tangte hadak ajagat mepik, lapen hadak ke-e karche, lapen biri bithung kadokave sok sang hedi. Hadak mepik pen apot penang an kachethang do di. Ba hadak atum sitame penang an kethek kere atum dopik. La sitame laso la kadokave pensi hadak chethang damlo. Jolo puson lasi. Bonta haladak arat atum kopilo keduk pulo tangte tovar kave di. Borpung damji pulo tangte, madu ta Borpung dam tungte pu abang ave mati. Ba badu sitame Karbi Anglong chephuring tungte pu abang ave mati. Di. Lasi sitame kopi pulo hadak jongsi dam ingtung ong sitame dam thai avedet pi pulo tovar ave. Lapen ke hadak arat atum isi akesung dothulang. Hospital. Keso hadak atum sitame ilitum aning asonson pulo tangte. Itum aning ason thakthak lo atum ta. Keso ho pulo tangte, oh, hospital dam ingtung ong. Ba sopik le jo ko pulo ma hospital keleji ajaji jo. Halatum aning kaike sitame lason do. Tame non pu arni sitame hadak mesen hospital ave mati di. Lasi keso kacheponji pulo tangte ihi nathu vangpo lapu Chokihola, lapen ihi nathu dampo Dalamara, lapen prekjam prekjam adim lo. Halatum chotche junje pensi halatum dak anang paleji. Jolo puson akesung. Halatum tovar suding pine cho-ungtung ong pusitame latum chothai ave, dokan heihui sitame ave. Jolo puson. Lapen ke Halatum ladak isi lam lapu block, di Chokihola block nangthu le alangtum hospital chevanji pusitame latum chevan-i mo ave. Pi apotlo pulo tangte latum gari motor do sitame pon athai ave mati di, lasi latum chepaduk kacharchong pen. Latum nangcharchong rin si ko-an salon do ko di. Itum chelang damlo ta news along nanglitum theklongji. Lasi news along pulo tangte halatum charchong amekkri pen ning keduk pen jo lapuson halatum dak hospital block an chevanji. Lapen ihin athu hapu Dalamara nathu di sungpik halatum. Bonta halatum kachevan hedi nangcharchong rin ko-an kachepaduk kachepadukpo. Setame latum helopik pen ajoine pusi. Lapen akeng pen lok si kevangji, arleng arlok, arleng arlok, arleng arlok jo lapuson si vangji. Nangsun le, nang arlu le, sun le arlu le. Penang an atum ke lasi hospital nanglelepo chevoijui lapuson atum setame dukpik. Lapen penang an atum ke hadak lapu keso pen lok kapachechak kapachechak pen chevoipin jo lapuson atum setame do. Lapen penang an atum abang ke keso chechak nangpiklo setame achethe jeng ke thangthe chit pen keso medet jo lapuson atum setame do. Lapuson atum mate mesenlo setame penang an atum ke hospital phophepin pensi apran kedam nang jo lapuson atum do. Lasi itum Karbi Anglong arlo ke hospital kenangsot pusitame kave adim, kave adim dopik. Pen ke tovar kave adim dopik, kesung thepik khangjang. Lasi pini neli labangso a video kevandet abang ke lalo. Itum monit atum ke keso di, keso ahut do. Pen ke keso seng tangkhun ahut setame do. Lapen keso setame aphar do de. Keso aphar do athema. Kosonlo. Doctor akeso pulo tangte ilitum, mane doctor akeso pulo tangte itum doctor anatthu le chelang pen keso me-un. Lapen ke kaprek kaprek itum dopik khangjang keso ta. Kachelang un-e maja kanghoi lahai akeso pen ke doctor pen ke chi-un-e. Lapen ke karjong langno akeso tangho lahai ta chi-un-e. Tomon langno kepho lahai ta chi-un-e. Lasi don atum, a video pini ke la-an si pajutlo, setame di last neli the alam kaningje kangtung dolang. Alam abang ke lalo. Monit akai along, mate rong rup arlo hospital ave pulo tangte ko-an akesung labangso alam. Neli setame hodai amale neli hospital le damver kali, setame pini neli ok kerengno pen apotsi neli setame hospital damlo. Lapen ajok hadak ini damchot pen neli isi labangso agyan longlo. Lasi labangso akamatha neli nuvet jongjong mathachot. Lapuson aphan kalidetlo, setame nanglitum pensi puthot chethan damthu rapetji aphansi neli ninghang amatsi pini labangso hospital ave, Dungarai hospital ave pute ko-an akenangsot, ko-an akesung labangso alam pini vanlo. Lasi ansose sar atum lapen akehai atum, kethe keding atum setame nanglitum kachechak dang ateng pen un-an pen kepapleng dapji aphan le bor-i ponnon, kaike setame rat atum ke mane nanglitum aphansi chonghong ipronglo. Lasi pini labangso hospital ko-an akenangsot labangso alam kachethan, akechokche akelet do pulo tangte hedi diya ponnon, lapen akechok an abang ke nanglitum le matha ponnon, lapen labangso channel jongsi paphrang ponbomlang pulo tangte nanglitum kaike setame nanglitum ka-support akenangsot lalo. Lasi pini la-an pensi neli ington ponkoklo, tumi thangmi kardom.